No nii, proovime siis kohaliku hõrgutuse skorpioni ära. Üks hõrg just murdus ära, aga no, jää hullu. Sa said alla hinnatud ka. Ja, no okei, okay, ma sain odavamalt selle. Ja. Aga no, proovime ära ikkagi. Sa pidi tugevaks tegema mind. See päris hea. Kõigelt soolane, kõigelt vürtsikas. See pidi mu väga tugevaks tegema ja potentsi tõstma ja kõik jutud, särgid, värgid. Salam alla, koit noome!